Elong dokan alongsi pharo pho arnisi income lo pulote longkep pulote arnisi along suri pho, chiklo ingjon pulote dak ke lakh isi ra suri phokep lo jirpo atum. Lasi ilitum mathaji Chukang Tep dokan pen le ko-an lo income po. Income abang ke next level mandet po jirpo atum. Kardom jirpo lapen jirpi atum mate kadokave aphan seme to pini labangso video along pen thik pen isi ne lamthe puthot chethan thrang labang ke lalo. Nanglitum Chukang Tep thekser ma jirpo atum. Jongsi Chukang Tep thekser pulote nangtum Chukang Tep dokan khuli seta chok ma. Mate Chukang Tep akula do pen success ji ma. Mate lapen nangli Chukang Tep thekthe pin sitame dokan kimpi pen anu kaprek aphan kapado lason sitame success ji ma jirpo atum. Lason ason thang alam pen labangso video along thik pen study dam nang mate chethan thrang. Labang ke lalo, nangtum matha tahai ji, non abang ke Chukang Tep dokan sitame bang parok atum dopiklo, kosonsi kaseling on lang, labang nangtum matha tahai ji, lapen eson abang ke Chukang Tep dokan pen le ko-an lo ke income po, labang ta nangtum matha tahai ji, labang ke nangli jongsi eson soni adak idea jongsi nangli add dunlo pulote labang ke nangli income abang ke next level mandet jirpo atum labang ke. Lapen Chukang Tep dokan sitame non abang ke dopik, kosonlo nelong Chukang Tep vanglang, labang nangli jongsi habang ating jongsi laso abang ingtimlo pulote labang ke nangli along abang ke chingtip abang avelo, vang avelo. Labang nangli along abang kaprek dak idea nangli along dak apply nangkokpo, lapen dak kopi idea si dak ke-add me lang, mane lapen kopi idea si dak ka-apply thu nangpo, labang ke lalo. Nangli Chukang Tep labang ke phokep nangji. Lasi nangli dak phokep along kopilo dak ke-add dun me lang ke. Ladak phokep along labang ke nangli chu ingtip tangdet pen head massage pidunlo, pare body massage pidunlo, labang ke minute isi minute hini pen ba minute thom phli bak nangli head massage pare body massage nangli pipinlo, ne pare customer abang ta aning sampikpo lapen mo next time alangli abang kanu kaprek along dokan sitame chingtiam tilo. Nangli alongsi vangpo lapen anu kaprek aphan sitame chethanpo laso dokan abang ke Chukang Tep tangdet pen sitame head massage do pen body massage nangpipi ko. Pu ya abang anu kaprek sitame chethanbom pare ke nangli dokan abang ke vangbompo. Anke laso along nangli Chukang Tep tangdetlo pulote phu nangthi nangji ma labang ta nangli offer pinangpo. Ke nangli phu kangthi labang ke shampoo lake sekai isi abangsi damchoi jirpo. Shampoo abang ta dak Dove pinangpo, Sunsilk pinangpo, anke Head and Shoulder pinangpo, Pantene pinangpo, mane nangli shampoo abang ta pachongvai kro nangpo, ko labangsi kachingthi ma. Abong bi piroi nangpo, anpar ke nangli Chukang Tep tanglo pulote head massage to, anpar ke body massage to, anpar ke aphu ingthi non, kepe kekreng pen aphu vendun pameka nangpo, anpar ke hair oil hedi, jangthu aphu abang patim dun proi nangpo, anpar ke lasonsi nangli klemlo pulote labang ke nangli along abang ke customer sitame vangpikpo, anke nangli dokan abang ke alen alen pu jirpo atum. Anke nangli kecheng ako abang ke hopta angroi abang nangli abang ke hala aphu kangthi un ta kejoi along thi nangpo, mane free of cost lo nangli pine nangpo kecheng ako hopta angroi abang ke. Pare mo next abang ke nangli hala aphu ingthi dun abang ke nangli phu kangthi sitame poisa hangde nangpo. Sa kep sa pho nangli ko-an ma kehang ani labang ke nangli si depend po. Nangli jongsi lason soni son thom jongsi ahormu add dunlo pulote lahai idea nangli add dunlo pulote labang ke selengvek pu jirpo atum. Athe laso ahormu abang majok sitame klemkle jirpo atum. Mane non neli thek among an abang ke Diphu abang town po hadak ba do tahai ji mane sitame non dak Kheroni Jengkha lahai malom hedi, so sa ta town malom abang ke lahai abang ke bibi jirpo atum. Lasi nangli abang laso ahormu abang klem non, jongsi nangtum non Chukang Tep thek non doji ninghang atum sitame do non. Anke lapen nangli Chukang Tep abang thekthe sitame nang dokan kimpilo pulote Chukang Tep nelitum aphan bilo pulote labang ta success ji pusi neli matha. Labang koson ma pulote nangli abang Chukang Tep abang thekthelo sitame nangli adokan kimpilo pulote, anke nangli dak chiklo jon abang nangli dak apor chipi nangpo, anke Chukang Tep neliphan abang dak pangtip nangpo. Athe non abang ke ilitum Karbi atum abang Chukang Tep thek sitame do-o sitame punche avepo, do adokan chikim dam un-edet, mane lason halahai ahormu kenam apunche avedet, lahai sitame hedi. La do-o sitame lasi nangli abang ke hala capital abang nangli invest nangpo, ahem kimpi nangpo, ba bhara sitame enpi nangpo, ke lahai ahormu nangnampi nangpo. Hala kangtip thek aphan abang ke nangli hajira ma kepiji mate 50-50 tong puji thak dai ma labang ke nangli si decision nangpo. Ke nangli hang nangpo, ke nangli hopta angroi abang nangli dak dodun nangpo. Anke lason halahai process ateng lo nangli klempi nangpo. Head massage, par body massage, par ke pen hala aphu kangthi dun lahai ahormu nangli bi nangpo, anke selengpo, anke laso ahormu ke nangli mo aphi aphi abang nangli jongsi apor ave pulote labang ke CCTV camera bikok on, anke hala hedi wifi pen ajat hem, la mobile pen connect ajat abang hedi, ke nangli labang ke nangli jongsi apor ave pulote la CC camera bohai chok nangpo, ke nangli adap pen arning sam dokan kebon an sitame nangli chelang voi melo lapen nangli hadak register bipikok on, mane bang an ma chingtip hadak patok erji aphan abang nangli halaso abang ta register biponkok nangpo, anpar ke nangli mama nangchingtip an hadak register amen tok nangpo, mane la-an la-an di aphai tok nangpo. Nangli dak ta selling lo pon nangli along kaprek dong sitame laso abang khuli dam melo jirpo. Anke lason si nangli along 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 lason khuli lo ke non son dak Kheroni pen mo next abang ke Jengkha, Dongka, lason next along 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 lason khuli dam nangpo. Anke amen abang isi nangpo sitame nangli Karbi Salon pu sitame ba nangli men pen kopine a salon ason chetok nangpo he, nangli kopima nangli men pen ba labangso dokan amen pen nangli dak ingvai makeup pen bi nangpo. Anke laso along nangli along tin khuli dam sitame laso amen pensi khuli dam nangpo jirpo atum. Anke nangli 1000 bak nangli khulilo pulote, inglong dokan alongsi 500 pulote, 1000 pulote labang ke arnisi along 500, dak chiklo jon pulote dak ke 1,50,000 lo jirpo atum. Lasi ilitum amathaji chunthep dokan pen le ko-an lo income po di. Lasi laso along nangli jongsi a process mesen mesen idea dak a process klemlo lapen idea dak apply lo pulote labang ke income abang ke next level mandetpo jirpo atum. Labang ke neli non abang ke isi theory asonsi pini lo, isi idea asonsi neli nangpaklanglo. Practical labang ke ilitum si klem thu nangpo jirpo. Nangli neli mane ilitum klem nang, nangtum sitame la apply non lahai lapen ke keklem aphan abang ready non lahai ahormu, isi hini idea ahormu nangtum methang sitame doji, halahai sitame nangtum apply non. Ilitum abang ke customer aphan abang customer problem abang kaita pa-solve nangji, mane business no mindset ke lalo. Customer kopima problem halaso abang, customer aphan kosonma problem atum arju nangpo, halaso aphan abang itum atum customer problem abang kaita pa-solve pi nang pulote itum along customer sitame vangpo. Lasi baderde pin pen lahai abeha bepar sitame klem nang, aso asa upilo nangli jongsi klem ameka lo pulote mo aphi abang ke the-opo jirpo atum. Lasi pini labangso video neli la-an sen kolop sa video nangli tangthu nang. Kardom.